Vanessa, bonzour. Bonzour, Carol. Konman sa va? Byen, mersi. Fer ou lev granmaten ozordi la? Byen granmaten menm. Vanessa, aze selman 26 an, ou'n vwar lentere dan nou bann lartizana tradisyonnel. Akont nou, sa lentere li menm, kote in vini? Well, mon krwar mon'n swiv lepa mon papa, parski depi pti menm mon pe regard li pe fer sa louvraz. So, in vin dan mwan, e mwan mon enterese ladan akoz paret letan i annan bann kliyan ki vin kot li, ki vin vizit li, e mwan mon like li, tou kou mon la avek li. So, mon war pour dir lartizana tradisyonnel menm, i ed bokou dimoun, e li menm li ed bokou dimoun. So, mon lentere in konmans vreman zenn, mon ti ankor pti menm, depi ler i konmans fer sa louvraz, mon ti ankor dan laz 8 an, 9 an. An grandisan, letan mon'n fini lekol segonder, mon'n reste ek li menm, mon'n aprann plis ankor ziska la. En bon letan sa, konbyen letan la? For now, maybe 7 years, selman depi pti menm mon ladan. Mon konn ptigin pa ptigin, mon anmase kot mon kapab. So, normalman, pour vin en erbalis, ki son letid? Anyway, si ou enterese, ou lespri lo la, ou fer li, laplant menm, i en keksoz ki, me mon kapab dir sa, dan tou plant, i annan son gerizon. So, si ou enterese pour pratik li, ou bezwen met ou lentere ladan, e mwan, mon krwar mon'n fer sa, mon lentere for ladan, e se sa. I en keksoz ki ou bezwen fer dan laz toulezour sa? Toulezour. Ou pe aprann toulezour? Toulezour. Nouvo keksoz toulezour osi i vini, ou krwar mwan. Dir nou, zot resevwar en kantite dimoun dan laz toulezour? Toulezour nou ganny dimoun. Mardi, mon papa pa ti travay, selman depi ler in kit nou, nou ouver dan Mardi. Toulezour nou ganny dimoun, son bann kliyan depi avan i kontinyelman vini, zis dan Dimans ki nou pa pe vwar dimoun. E kel er ki zot travay toulezour? 8 er, 4 er. 8 er, 4 er. Zis dan Dimans? Zis dan Dimans ki nou pa pe vwar dimoun. E bann dimoun ki vin kot zot, parey i annan bann paran ki mon konnen, sirtou bann manman ki zot vin rod latizann, sirtou pour zot pti baba avek tanbav. Zot ankor gannyen sa bann dimoun koumsa? Wi, i ankor annan bokou zot ki vini, e nou fer sir ki nou latizann in fini prepare, ki ler zot vini nou pare pour zot pran, i al avek kot zot pour al okip bann pti zanfan. Nou donn benny avek dite pour tanbav. Apre, si neseser, nou donn bann lapomad tou pour pas lo sa bann sikatris ki reste deryer. I ankor komen tanbav? Egzakteman, i ankor komen, mon pti tonton osi i gannyen la, aktyelman la. So, en bon pe paran, mon krwar zot zanfan i ankor pe gannyen. Ki mannyer zot prepar sa bann latizann? Zot met sek, ki mannyer zot prepare? Normalman, nou melanz senk kalite plant ansanm, either son fey ouswa son dibwa menm. Nou met sek, definitivman nou bezwen met li sek, apre nou met dan pake, nou kaste li normal pour dimoun kapab pran pour al avek. Konmela i annan diferan kalite maladi ki ou pe tande, en legzanp tipik, ki en pe alarman, konmela la, se kanser. Si en dimoun i vini pour donn en latizann, ki mannyer zot fer, ki mannyer zot eksplike, zot annan dan zarden? Dan zarden nou annan, laplipar nou bann plant i kot nou dan nou zarden. Nou annan tou nou bann plant, i annan ki nou bezwen al dan bwa pour nou al serse. Selman bann ki nou napa kot lakour, i annan nou dimoun osi ki rode pour nou. Par egzanp, bwa mel. Bwa mel. Bwa mel. Mel, sa zwazo la? Mel, sa zwazo mel la. Bwa mel, li nou servi li pour lagratel. Nou fer melanz, obviously, avek li. Nou servi li pour lagratel. Ladan i annan senk kalite, nou servi bwa torti, nou servi li menm li bwa mel, nou servi bwa sagay, nou servi bwa koulev, yeah, bwa drenet, nou servi bwa drenet, nou melanz ansanm. Apre nou met dan pake pour lagratel. Pour bann dimoun ki ganny lagratel, okenn problenm avek zot, okenn pour fer ek lapo. Nou servi sa. Sa vedir zot kapab tret maladi lapo osi? Yes. Avek sa senk melanz oubyen bann lezot kalite? Sa senk melanz, sa senk melanz, li menm. Any kind of maladi lapo ki ou gannyen, sa bann bwa ki mon'n nonm ou la, i pour sa. Mon'n tande sa bann bwa, me selman bann ki en pe rar konmela, parey bwa drenet, bwa sagay, zot osi zot en pti pe rar konmela. En pti pe rar, en. Akoz zot kontan pour perdi en pti gin zot. Tou erbalis i annan en don, parey nou dir, zot tant pour koz avek zot bann plant, letan zot pe bezwen en latizann pour al ed en dimoun osi. Sorti Mahé i pran lavans selman 10 minit dan match, se Malgas Hassan Ali ki bat golkip Misar lo sa free kick byen plase. Ti byensir selebrasyon pour sa group siporter Fidel Saint Michel ki ti la, me apre sa gol, sete La Passe ki ti pran kontrol e la zot konmans met presyon lo gol Saint Michel. Apre ki Fanchette i met par lao, sa lekip an zonn pa ti tarde pour teste golkip Michel. Perry Monet i kree lespas pour li menm dan defans, son lese ti lo target, i fors golkip Saint Michel met korner. La Passe ti kontinyen met presyon lo gol son oponan e zot zefor ti peye 30yenm minit, apre kontak dan kare, refri Bernard Camille pa ti ezite soufle penalti. Se kaptenn sa lekip Digwa, Laurel Ladouce, ki ti pran responsabilite, me i mank konpletman. Saint Michel, li ti krwar in double son lavantaz lo sa korner, me ti annan souflet pour sinyal en fot lo golkip. 1-0 ti reste lafen sa premye lanmwatye, avek bann siporter sa lekip Mahé pli vokal. Me tou ti sanze 3 minit dan dezyenm lanmwatye, ler refri Camille i soufle en dezyenm penalti pour La Passe, malgre protestasyon Saint Michel. Sa fwa si se zwer malgas Rino ki ti pran responsabilite e li pa manke pour retourn le de lekip egal, 1 partou. La Passe ti'n finalman ganny zot gol e zot pa ti pas lwen pour pas devan. Florent i fer tou byen, me Jimmy Bijou ti'n retourn a tan pour kapab tir danze. Me pa ti pour lontan, La Passe ti ganny sa gol lavantaz, 68yenm minit, lo free kick Rino ki bat baraz e golkip Michel. Dezyenm gol sa zwer malgas ti'n met sa lekip Digwa byen lo semen pour kalifye final, me ti annan ankor bokou foutbol pour zwe. Saint Michel pa ti ankor pare pour perdi, 12 minit avan lafen zot reisi pase. Se Liva Kelly ki fer pas desiziv pour Francis ki pa manke pour retourn le de lekip egal, 2 partou. 2 lo 2 ti reste ziska dernyen minit, se te apre sa ki La Passe ti anvoy Marcus Labiche dan plas Adrian Constance avek 2 minit ki ti reste, e leres i listwar. 3 lo 2, La Passe i fer tonbe Saint Michel e zot dan final kont sanpyon Saint Louis Sanmdi. Pour semifinal, en match vreman ou pe zwe, nou'n zer match ozordi byen. Nou'n deryer konmansman, me selman nou'n retournen. Lekip in anvi ganny match, in donn sa match pour son siporter. Ok, ki sort lapros pour sa dernyen match ki reste? Dernyen match, final, pa keksoz ki ou zwe, ou al pour gannyen. Nou pe al all out pour nou ganny final. E zisteman, parey mon'n dir, sa final pour Lakoup Grand Case ant Saint Louis ek La Passe pou zwe Sanmdi apartir 4h30, Stad Linite. Me antretan demen pou annan premye dan de match amikal ant bann lekip lokal e sanpyon La Réunion, Saint Pierroise. Match demen i Stad Amitie Praslin, kot se Light Stars ki pou zwenn sa lekip Réunionnais. Match pou konmans 4h30. E apre Vandredi, menm ler e menm landrwa, se sanpyon Sesel, Côte d'Or, ki pou zwenn sa sanpyon La Réunion. Ebyen wi, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pour plis aktyalite sportiv, zwenn nou ankor demen. Bonzour pour ki fek zwenn nou, i 7h11 la bomaten pour sa Mardi le 26 Fevriye. Parey mon ti'n anonse pli boner, ozordi dan topik konversasyon nou koz lo en size lasante, me ozordi nou al konsantre en pti pe plis lo nou bann latizann tradisyonnel. E ozordi pour ed nou fer sa, pour konn plis nou bann feyaz, parey nou dir nou bann zerbaz, nou annan avek nou Miss Vanessa Payet, ki pou donn nou plis leksplikasyon lo la. Alors, ou ki dan lakour ki anvi konn plis, ou ki annan sa pti maladi, ki annan kek pti douler par la, alors, la i ou moman pour kominik avek nou. Alors, fer li lo nimero telefonn 428 97 64 e si ou le text nou, fer li lo BZS 2 52 01 70 e pa bliye letan ou pe text nou pour met BZS, alors, nou a resevwar ou text e nou a kapab koz avek ou e Vanessa la i a kapab eksplik ou ki remed pour sak pti douler ki ou pe gannyen, dan plas al kot klinik ki toulezour i pa pe geri. Alors, nou topik konversasyon i demare la konmela menm. Vanessa, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Byen, mersi. Fer ou lev granmaten ozordi la? Byen granmaten menm. Vanessa, aze selman 26 an, ou'n vwar lentere dan nou bann latizann tradisyonnel. Rakont nou sa lentere li menm, kote in vini? Well, mon krwar mon'n sivre lepa mon papa, parski depi tipti menm mon'n pe regard li pe fer sa louvraz. So, in vin dan mwan, e mwan mon'n enterese ladan akoz paret letan i annan bann kliyan ki vin kot li, ki vin vizit li, e mwan mon like li, toukour mon'n la avek li. So, mon war pour dir latizann tradisyonnel menm, i ed bokou dimoun, e li menm li in ed bokou dimoun. So, mon lentere in konmans vreman zenn, mon ti ankor tipti menm, depi ler i konmans fer sa louvraz, mon ti ankor dan laz 8 an, 9 an. An grandisan, letan mon'n fini lekol segonder, mon'n reste ek li menm, mon'n aprann plis ankor ziska la. En bon letan sa, konbyen letan la? For now, maybe 7 years, selman depi tipti menm mon ladan. Mon konn tigit par tigit, mon anmase kot mon kapab. So, normalman, pour vin en erbalis, ki son letid? Anyway, si ou enterese ou lespri lo la, ou fer li, laplant menm, i en keksoz ki, me mon kapab dir sa, dan tou plant i annan son gerizon. So, si ou enterese pour pratik li, ou bezwen met ou lentere ladan, e mwan, mon krwar mon'n fer sa, mon lentere for ladan, e se sa. I en keksoz ki ou bezwen fer dan baz toulezour sa? Toulezour. Ou pe aprann toulezour? Toulezour. Nouvo keksoz toulezour osi i vini, ou krwar mwan. Dir nou, zot resevwar en kantite dimoun dan baz toulezour? Toulezour nou ganny dimoun. Mardi, mon papa pa ti travay, selman li, depi ler in kit nou, nou ouver dan Mardi. Toulezour nou ganny dimoun, son bann kliyan depi avan i kontinyelman vini, zis dan Dimans ki nou pa pe vwar dimoun. E ki ler ki zot travay toulezour? 8 er, 4 er. 8 er, 4 er. Zis dan Dimans? Zis dan Dimans ki nou pa pe vwar dimoun. E bann dimoun ki vin kot zot, parey i annan bann paran ki mon konnen, sirtou bann manman ki zot vin rod latizann, sirtou pour zot pti baba avek tanbav. Zot ankor gannyen sa bann dimoun koumsa? Wi, i ankor annan bokou zot ki vini, e nou fer sir ki nou latizann in fini prepare, ki ler zot vini nou pare pour zot pran, i al avek kot zot pour al okip bann pti zanfan. Nou donn benny avek dite pour tanbav. Apre, si neseser, nou donn bann lapomad tou pour pas lo sa bann sikatris ki reste deryer. I ankor komen tanbav? Egzakteman, i ankor komen, mon pti tonton osi i gannyen la, aktyelman la. So, en bon pe paran, mon krwar zot zanfan i ankor pe gannyen. Ki mannyer zot prepar sa bann latizann? Zot met sek, ki mannyer zot prepare? Normalman, nou melanz senk kalite plant ansanm, either son fey ouswa son dibwa menm. Nou met sek, definitivman nou bezwen met li sek, apre nou met dan pake, nou kaste li normal pour dimoun kapab pran pour al avek. Konmela i annan diferan kalite maladi ki ou pe tande. En legzanp tipik ki en pe alarman konmela la, se kanser. Ki si en dimoun i vini pour donn en latizann, ki mannyer zot fer? Ki mannyer zot eksplike? Zot annan dan zarden? Dan zarden nou annan, laplipar nou bann plant i kot nou dan nou zarden. Nou annan tou nou bann plant, i annan ki nou bezwen al dan bwa pour nou al serse. Selman bann ki nou napa kot lakour, i annan nou dimoun osi ki rode pour nou. Par egzanp, bwa mel. Bwa mel. Bwa mel. Mel, sa zwazo la? Mel, sa zwazo mel la. Bwa mel, li nou servi li pour lagratel. Nou fer melanz, obviously, avek li. Nou servi li pour lagratel. Ladan i annan senk kalite, nou servi bwa torti, nou servi li menm li bwa mel, nou servi bwa sagay, nou servi bwa koulev, yeah, bwa drenet, nou servi bwa drenet, nou melanz ansanm. Apre nou met dan pake pour lagratel. Pour bann dimoun ki ganny lagratel, okenn problenm avek zot, ki annan pour fer ek lapo. Nou servi sa. Sa vedir zot kapab tret maladi lapo osi? Yes. Avek sa senk melanz oubyen bann lezot kalite? Sa senk melanz, sa senk melanz, li menm. Any kind of maladi lapo ki ou gannyen, sa bann bwa ki mon'n nonm ou la, i pour sa. Mon'n tande sa bann bwa, me selman bann ki en pe rar konmela, parey bwa drenet, bwa sagay, zot osi zot en pti pe rar konmela. En pti pe rar, en. Akoz zot kontan tant pour perdi en pti gin zot. Tou erbalis i annan en don. Parey nou dir, zot tant pour koz avek zot bann plant, letan zot pe bezwen en latizann pour al ed en dimoun. Ou osi ou fer sa? Mwan mon fer, selman mon fer letan mon pe ranpli dan son sak. Letan in fini ready, konmsi pour met dan sak pour dimoun vin serse. Me tandis ki mon papa li, i ti fer anmezir i pe aroz son bann plant, i pe okip son bann plant. So, yeah, mon fer. Letan nou pe koze, nou pe nonm papa, mon papa, zis pour benefis bann dimoun ki dan lakour, zis dir zot lekel ki ou papa ki ou'n parle par ladan. Mon papa i Msye Ferdinand Vidot, byensir, in kit nou 3 mwan pase. So, yeah, mon pe kontinyen son travay akoz li menm li deza dir mwan avek son dernyen zour avan ler i kit nou, in deza dir mwan pour dir fodre nou kontinyen fer son louvraz. E mwan, mon krwar, mwan avek enn mon frer, nou pe fer li. Zot pou kontinyen? Nou pou kontinyen fer li. Dir nou ki benefis ki sa bann latizann tradisyonnel i anmennen pour nou lekor? I napa side effect. Par egzanp, kot dokter, zot pe donn ou pilil, and then in the end, sa pilil pa ni pe fer okenn lefe. So nou, sa latizann tradisyonnel ki nou pe donn dimoun, nou pe fer dimoun vin rode kot nou, i bann latizann ki i pou marse. Ou pou war ou gerizon. Konmsi kanmenm i kapab pran ou 7, 8, en semenn, de semenn, still son gerizon i pou vini li. Me selman ou pou geri. Egzakteman. Tandis ki pilil, ou pou bezwen ale, ale vini, al repran, ler i pa bon, ler zot pa konnen si sanmenm sa malad ki ou gannyen, konpran? Pour mwan, mon dernyen opsyon, al kot dokter mwan. Mon for mon latizann tradisyonnel menm. In arive en ka kot en dimoun in ariv kot zot, devan zot laport, ki dir i pa konnen ki i gannyen, me selman in eksplike son douler, ou'n kapab desifre kwa ki i pe gannyen pour kapab donn li sa latizann? Wi, i annan ki vini, i annan ki vini, zot pa konnen ki zot gannyen, i annan ki vin avek lipye anfle. I annan byen pour tou sa la. I annan dimoun ki vini, ki annan douler lo ledo, e sa i divan, gastrik osi, i fer ou ganny bann douler koumsa. So, yeah. Savedir nou pou dir nou latizann tradisyonnel i efektiv? Efektiv. Totalman efektiv. E how safe it is? It's very safe. I napa okenn side effect li. Unless ou pe servi en pilil e ou pa'n fer nou apersevwar pour dir ou pe servi sa pilil ki la ou pou ganny en pti konplikasyon. Selman sanmenm sa ki nou pe ankouraz dimoun ki vini pour vin rod rafresisan. Les nou konnen si zot pe servi okenn antibiotics kot klinik ouswa whatever pilil ki dokter pe donn zot, akoz pa tou pilil ki ou kapab bwar anmezir ou pe servi sa rafresisan. Ou ganny mwan? Savedir, en dimoun i vin kot ou, i bezwen dir si i pe servi okenn tretman ki ganny preskri par dokter. I bezwen dir. Par egzanp, nou fer rafresisan avek dite pour tansyon, avek dyabet tou. Si ou deside pour bwar sa rafresisan tansyon, you have to put sa tablet aside, konpran? Ou pa pou kapab servi toulede at the same time. Ou bezwen servi zis enn. So, si ou pe met sa rafresisan pour tansyon, ou bezwen met sa pilil en kote pour ou servi sa rafresisan pour tansyon. Akoz, ki pou fer pour lekor si ou pe melanz toulede ansanm? I pa bon, ou konpran? Par egzanp, en konparezon, ou pe servi sa pilil, and then ou pe bwar sa rafresisan. Ou a ganny en lot malad. Ou konpran? So, i pli safe pour ou servi one at the same time. Ou pa kapab servi de. Konpran? Apre, i annan dimoun ki ganny tansyon for, i annan dimoun ki ganny parey menopoz, bann keksoz koumsa. Apre, bann dimoun ki annan presyon, strese. Sa osi zot annan remed? Pour tou nou annan, nou annan pour menopoz, nou annan pour fibronz, nou annan pour stress, nou annan pour gaz, nou annan rafresisan, nou apel rafresisan ordiner, ki li kanmenm ou pa malad ou kapab vin rod li. Akoz sa nou tou kot lakour nou bwar. Sa ou bwar li labaz toulezour? Labaz toulezour. And si ou annan en pti malad ekout ou, i pou tir li. Par egzanp, bann zonm ki ganny pyer. Nou donn zot sa rafresisan ordiner pour zot bwar, i ede pour tir pyer tou. En pti teks, Vanessa, i dir, bonzour, ki latizann ben pour tanbarb, silvouple, akoz mon zanfan i gannyen? Well, ben normalman nou melanz li, parey mon pe dir ou, tou nou latizann nou melanz li. I annan apepre, ben mon krwar i annan apepre 11, 14 kalite feyaz. Nou annan ki'n prepare dan lakour, si i enterese, kapab vini. Sinon, mon kapab anvoy li rode, selman mon krwar i en pti pe rar, i annan koket, i annan lerb koson, i annan kaspiyant, konnen bann keksoz konmsi ki mon pa konnen si li pou kapab ale al rode. Lapat lezar nou met dan dite pour tanbarb li. Dan dite pour tanbarb. Dan dite nou met lapat lezar, nou met vi lakrwa, nou met lerb koson, and then nou met patsouli. Patsouli. Yes. E sa bann ki ou pe nonmen, i annan bann ki vreman rar, parey vi lakrwa, lapat lezar, zot, konmela, zot en bann latizann ki vreman rar lo Mahé pour nou vwar. Me kot nou, nou annan. Dan zarden i annan selman. Dan zarden i annan kot nou. Savedir fodre zot vin dan zarden. Si sa bann keksoz koumsa nou pa pe les perdi, nou pe rearanz zot kontrer la, nou pe fer zot vin pli strong ankor la, bann plant la. E osi bann dimoun ki ganny dyabet, zot annan remed? Dyabet nou annan dite. Nou annan bann pake dite pour dyabet. Dyabet menm nou ekri lo la. Lo son pake nou ekri dyabet. Konbyen melanz i annan li? Senk. Senk osi. Tou dite avek tou rafresisan nou annan senk melanz. Fey avek dibwa. Dite nou servi fey, rafresisan li menm nou servi son bann dibwa. Son bann dibwa. Yes. Apre ki son preparasyon sa dimoun i enfize? Dite ou enfize, ou enfiz en pti ponnyen, apre ou kapab met en pti kwiyer disik avek si ou pa kontan son gou. Rafresisan li ou pran en pti ponnyen, ou bwi li dan 1 lit delo. Ou bwar li pandan lazournen. Depan kantite ki ou anvi bwi. Parey si ou anvi bwar 2 lit delo, ou organiz ou, ou fer pour lavaler 2 lit delo, konpran mwan. Akoz rafresisan i parey delo menm li. Pa neseserman ki ou pe, savedir ou kapab servi li diran lazournen antye. Pa neseserman ki ou pe mazin ou pa bwar delo, ou pa bwar delo, akoz i kouver sa delo, li ranplas sa delo li. Apre, en keksoz ki mon anvi dir, letan nou dir erbalis, i annan dimoun ki tant pour asosye erbalis avek siperstisye. Dir, parey ou dir, pa kot erbalis, konmsi la zot dir, ou pe al laba, erbalis, ou dir ou pa rod dibwa, ou pe al rod dibwa, me selman pour lekor, pour lasante. Me selman, ki mannyer, ki ou lopinyon lo la? Well, erbalis, mon kapab dir ou, it has nothing to do avek keksoz mal, siperstisyon. Mon papa menm pa ti oule fer ditor dimoun li. Dimoun kapab vin kot li, vin demann li pour fer ditor zot prosen, pa ti oule li. I ti against sa deal li. So, mwan, pour mwan, herbalist, in dir ou, in fini dir ou ki annan ladan li, herbalist, herbs. Herbs. Konnen, tou keksoz ki herbalist i annan pour fer, se lafresisan, latizann medisinal tradisyonnel. Napa nanryen pour fer avek fer mesanste, mal fer avek ou prosen, ou konpran? Mwan, si en dimoun i vin kot mwan, i vin dir mwan, i vin fer sa, mon pa pou ankouraz li pour fer. Napa benefis ladan. Napa benefis ladan. Ou konpran? En lot pti teks ki'n antre, Vanessa, i dir, "Bonzour, Carol. Bonzour. Mon annan mon fiy i ganny en bann rash deryer son lipye. Dokter i dir pa egzema, zis mon servi neomycin, i ede pour 1 a 2 semenn, me apre i retournen. Eski sa melanz raspay pou ede?" Yes, nou annan, pour ki laz i annan? I pa'n dir, i annan son fiy, selman i pa'n dir ki laz. OK, nou annan pour marmay, melanz raspay dibwa, ki egzakteman pour sa bann problenm koumsa. Parey i annan bann marmay ki vin kot mwan ki ganny, sak fwa letan i annan vanswet, i annan sa bann keksoz ki leve, bann plaka, ou a dir dat ki leve lo zot. So nou annan sa lafresisan pour donn sa bann zanfan ki ganny sa bann problenm lapo. Apre nou annan ben, and then nou annan lakrenm tou pour servi. Letan i konmans servi sa, kantite letan i pran pour geri? Normalman, nou dan enn nou pake lafresisan i ale pour 7 zour. Pour 7 zour. Si zot kapab servi li pour at least a month. En mwatye. En mwatye. Completely, en mwatye, akoz lo ou lapo li, keksoz ki ou gannyen lo ou lapo, i definitivman i andan ou lekor tou. So, ou bezwen flush li out from the inside, and then now ou ava war sa diferans. Ou ava war sa diferans. So, fodre ou pa sot zour, fodre toulezour ou pe fer. Kapab sot en zour, i pa grav, selman at least fodre ou pe fer li pour sa en mwan. Pa sot 2, 3 zour, 4, 5 zour, kapab sot en zour, si ou pa pe kapab, konpran? Akoz marmay osi zot lapo i delika. En lot pti teks ki antre dir, "Bonzour Carol, demann Vanessa ki mannyer i mezir kemikal, konteni kemikal sa bann plant ki fer sir i pa overdose ouswa underdose. Eski i fer okenn tes?" Non, nou pa fer okenn tes, non. Akoz nou plant, nou pa met okenn nanryen avek, ni pwazon, ni nothing, ni langre. I pous li menm natirel, so nou pa mezir nanryen. Nou mezir lakantite ki nou pe fer nou melanz avek. Parey mon dir nou, nou fer senk kalite melanz avek senk kalite plant. Sa nou mezire, nou mezir kantite. Par egzanp, si mon pe fer dite pour dyabet, mon mezire 7 kwiyer manze, 7 kwiyer fey bwadrenit, 7 kwiyer fey vilakwa, konpran? Keksoz koumsa nou mezir koumsa. Sa i son mezir pour met dan son pake pour fer dimoun, wi, wi. Selman pour mezir kemikal, nou, sa nou pa fer. Pa fer. En lot ki dir, "Bonzour Carol." Ladres i Val d'Or, kot Msye Ferdinand Vidot, e nimero telefonn i 436 1489. 436 1489. E ou ki pe text nou, i ankor kot dan zarden menm, Val d'Or, kot Msye Ferdinand ti ete. Alor, tou zafer i laba anler, ouswa zis call parey in donn nimero telefonn, e ou a zwenn Vanessa laba pour tou pti remed, pour pti douler, ou a ganny ek Vanessa. Mon pa demann ou enn. I annan pour fer desann lapeze? Pour fer desann lapeze, mon kapab ed ou avek enn. Mon pa konnen si ou'n tann non nim. Nim, wi, mon'n tande sa enn. Son gou pa tro tro bon dan labous li. Mon pa krwar gout li. Son gou pa bon dan labous li. Selman li, si ou anvi desann en pti gin, ou kapab servi li. Selman pa pou kapab bwar li plis ki 7 zour. Ou bwar li zis pour 7 zour. Selman son gou dan ou labous. Apre, ou bezwen bwar li azen. First thing in the morning, ou bezwen bwar li granmaten, avan ler ou bros ledan, everything. Ki mannyer ou bwar li, en pti kwiyer oubyen? Ou servi enn son brans, ou bwi son brans. Mon krwar i annan apepre en 8 a 10 fey petet lo la, ou kapab. En brans. En brans, ou bwi li, and then ou esper li tanperatir normal, apre la ou kapab bwar. Selman son gou pa bon ditou. Kanmenm i pa bon, konmsi i fer dibyen pour lekor. I fer lefe selman. Be nim i en plant ki bon pour apepre 40 maladi. Pour kanser. Si ou ganny mal lo dan tou, i bon, ou met dan ou labous, ou zwe zwe avek sa delo, apre ou krase, i ed ou ledan. Ou konpran? Nim i en pye dibwa ki en pti pe powerful li osi, i en plant ki powerful li osi li. Nim avek bwa torti. Wi, bwa torti, mon konnen li osi, son gou pa tro tro bon. Selman lefe dan ou lekor, it's very good. Toultan, en, toultan sa ki pa bon dan labous, sa ki pa bon dan labous, i bon pour lekor. Rezilta i bon pour lekor. An gro, selman ler nou gete, nou kapab dir pour tou pti douler, tou pti maladi ki nou gannyen, nou annan en zerbaz, en fey ki pou ed nou. Tou. Napa enn, kekfwa i annan ki pa ankor ganny dekouver. Selman mon krwayans pour mwan, tou sa ki pe pouse, bann plant medisinal, i annan en gerizon ladan. I annan keksoz pour fer avek nou. I annan en gerizon ladan. Sa madanm taler, letan ou ti'n demande ki laz sa pti fiy, i dir son pti fiy i annan 9 an, in text la. Yes. In dir son pti fiy i annan 9 an. Wi, akoz lafresis son dibwa, normalman nou donn pour bann zanfan par lao 4 years. So, si 9 an, it's okay, kapab pase vin pran. Apre osi, mon anvi fer resorti ki bann manrmay par anba 10 an nou pa fer peye. OK. Bann zanfan par anba 10 an nou pa fer peye, par lao 10 an nou fer peye. Apre bann adilt osi nou fer peye, tou nou latizann i 75 roupi. Tou. Pour en semenn sa? Pour en semenn. Son ben, son lakrem, son lafresisan, son dite, tou sa la i 75. E konmsi sa pri i fix li? I fix. Pour tou nenport ki maladi? Nenport ki, fix. En kestyon enteresan la ki'n leve, i dir bonzour, demann Vanessa ki i panse lo sa plant marijuana. Marijuana. Marijuana, li osi i annan son bokou remed ladan li. Son rasin sirtou. Son rasin. Marijuana, li, i cure asthma. Mon pti fiy asmatik li. Selman li, marijuana, li, fodre i en plant ki'n mir. Mon pa konnen si ou pe ganny konpran, mon dir en plant ki'n mir. Non, pa tro. Mon pe ekout ou menm. Konmsi i annan dimoun ki servi son rasin letan i ankor en pti pe tann, i pa ankor byen zermen, i pa ankor fully grown, konmsi, wi, egzakteman. So, ou servi letan son rasin in mir, letan in mir, ou servi li, ou bwi li, ou paste li byen, apre ou donn okenn dimoun ki ganny asma, it helps. I ede pour asmatik. Asmatik, i ed ou move kalite. Apre, i annan lot ki dir, bonzour Carol, demann Vanessa si zot annan plant ki fer bann msye amelyor zot performans seksyel. I annan dan zarden sa? Plant i kapab gannyen, selman nou pa prepare sa nou. Selman plant i kapab gannyen ki pou amelyor sa. Zot kapab gannyen, selman zot pa prepare. Nou pa prepare selman. I'm sorry. Me selman i annan. Selman i annan. Okenn pti keksoz, Vanessa, ki ou le partaz avek nou, en lot kek pti remed ki nou pa ankor konnen, ki petet ti a bon pour bann dimoun ki pe regard nou la bomaten, pour nou konnen, konsernan nou lasante avek sa bann latizann tradisyonnel? Well, mwan mon pou ankouraz zot pour servi nou latizann tradisyonnel dan plas al kot klinik, zot kapab fer sa, i pou pli bon. And then, mon anvi lans en lapel osi pour manm piblik, pour rann nou en vizit. Kontinyen fer louvraz Msye Ferdinand marse akoz sa ki li i ti anvi. So, yeah. Apre, i annan dimoun ki vini, ki zot vin rod proteksyon pour zot lakour, pour zot lekor. En legzanp, se bwa sagay, mon konnen, en proteksyon dan lakaz. Sa osi zot donnen kot dan zarden? Wi, nou donn bwa sagay, nou annan, apre nou donn en proteksyon osi pour lakour avek pour lekor, nou fer, nou prepare. Nou fer, nou donnen, gard kor nou apele. So, yeah, nou annan tou sa la. Apre nou annan bann plant osi. Zot fer bokou dimoun i vin rod sa bann? Bonpe dimoun i vini, i vin rode proteksyon pour zot lekor, i annan ki pour met dan zot transpor. So, yeah, nou prepare. Nou prepare li. I osi, i senk melanz? Nou pa servi dibwa. Nou plito servi bann lezot keksoz. Bann pti, pti stone plito. Selman nou prepare. Proteksyon pour lekor, pour lakour, pour transpor, tou sa la nou prepare. Tou sa la i annan dan zarden? Tou sa la i annan. Apre i annan bann ki rar, bann bwa ki pe rar, ki byen rar ou tann nonmen, me selman ou dir, be i annan sa enn. En legzanp? Nou, si nou napa kot nou, nou fer rode, bwa nanm, bwa malgas, bwa siro, bwa dou. Si nou pa ganny kot nou, nou fer rode bwa nanm. Ki fer li? Well, pa ti nanm, non? Mon krwar i kapab ti nanm akoz i osi en proteksyon kot lakour li. Akoz i apel bwa nanm? I en proteksyon kot lakour i osi li. I osi parey si ou plant li dan ou zarden, it's very good, konmsi healthy around ou lakour li. Apre i annan... Koman ki i fer li? Well, li, si ou pe ganny problenm, an konparezon, en dimoun pe fer ou malis, li i bon li. Konmsi ou konnen ou kit li dan ou prezans. Apre bwa nanm la, ou kapab bwar li ozordi la, en mwan pli tar, in fini bouze li. I disparet. Bwa manmay. Bwa manmay osi ou kapab war li la. La en lot ankor, bwa manmay. Bwa manmay ou kapab war li la, i osi, letan ou pe fer ou lide, ou pe reget li, in fini bouze. Ekout en kou, ekout en kou, ou pe dir mwan konmsi si mon pe get li la, en pti kou mon vir laba, mon get li, mon pa war li, in disparet la. In fini disparet li. Bwa manmay li, wi li. Bwa nanm en pti pe pran plis letan. Selman bwa manmay, i koumsa li. Seryezman? Seryezman. Ou konnen akoz, ki pli abitye avek sa, ou konnen akoz sa disparisyon, ou get li apre en pti kou i la, en pti kou i pa la. Mon pa pou kapab dir ou akoz, selman mon krwar sa i son louvraz ki sipoze fer, mon pa konnen parski i sipoze la, selman i pa la. Ou konpran, nou pa'n aras li, nou pa'n koup li. Me zour ou pou al rod li pou servi, pou met, pou prepar li la? Zour ou pou al rod li, fodre konman ou war li, ou pe rod li. Ou pa pou kapab war li, mon pa sers kouto, swa sizo pou mon koup li. Dan sa lenstan ki ou war li, fodre ou pe al sers li kot i ete laba. Fodre ou pare ek ou sizo, ek ou... Egzakteman. Si ou pe al rod bwananm, fodre ou tou lekipman i avek ou pou pran bwa marmay ouswa bwananm. Zot disparet vre? Sa menm i apel bwananm. Sa menm sa i apel bwananm. Bwa marmay, mon pa konnen akoz i apel li bwa marmay. Bwananm, mon krwar sa menm sa i apel bwananm, i disparet. E bwa marmay i fer, kwa ki i fer li, bwa marmay? Bwa marmay, I'm not really sure kwa ki i fer. Selman mon konnen pour dir osi kot lakour i bon. Dan ou zarden i bon annan zot. Ou konnen parey enn ler i demann, me mon kapab dir sa. Demann bann pti solda dan ou zarden avek ou bann plant. So i bon annan zot. Pour veye. Pour veye. De tout fason, nou pou veye sa bann plant. Egzakteman. En lot pti teks ki antre, Vanessa, i dir, bonzour madanm, zot dir mwan mon ganny, mon pou sey lir sa, osteoarthritis, sanmenm sa lenflamasyon dan zenou. Sa madanm ki'n demann si i annan remed pour zenou la. I dir dokter i dir li ganny sa mo osteoarthritis, sanmenm sa ki zot in dir li ganny dan son zenou. I ganny lenflamasyon dan son zenou. Wi. Osteoarthritis, en. I kapab pase, li annan en pti vizit, nou kapab sey avek sa ki pour nou, and then li si i war sa diferans i kapab. Me selman fodre i met sa latizann ki zot pe donn li laba. Egzakteman, fodre i met son latizann laba. Fodre i met son latizann en kote. Apre, i annan enn ki dir, demann Vanessa si zot osi mark dimoun. Sa mon papa ki ti fer. Mwan, mon pa'n al dan sa laliny, mwan, mon for lo remed pour cure dimoun menm, mwan. Yes. Dimoun. Yes, marke. Vedir marke in fini arete depi ler papa. En bon pe letan osi in aret marke, i pa ti marke dernyen ler li. En bon pe lannen osi in aret marke, selman lontan menm i ti marke. La, in arete. Mwan osi mon pa'n al dan sa laliny, ou konpran? Ou plito dan laliny plant. Nou fey, nou laplant. Plant. Be, apard ki ou annan ankor dimoun ki pe fer sa kot la, konbyen zis ou ki'n tenir dan sa lepa? Kapab call nou, e pas kot nou, nou en pti vizit nou la, toulezour nou la, kot lakour, toulezour nou la. Bann nouvo kliyan, nou bann kliyan avan, still vini, nou bann nouvo kliyan, nou apresye zot, zot kapab. Bokou nouvo kliyan. Nouvo kliyan nou pe gannyen la, sirtou bann zenn, parey mon pe dir ou, bann pti marmay ganny tanbav. Wi, wi. Ou konnen kwa ki koz tanbav? Mon pa kapab dir ou mwan. Selman mon krwar tou pti marmay i bezwen gannyen. Zot tou mon krwar zot bezwen gannyen, a serten laz dan zot lavi, zot tou zot bezwen gannyen. Mon pti fi ti gannyen, ti ganny 3 an, mon pti garson in gannyen depi pti baba menm 9 mwan. So mon krwar tou pti marmay i bezwen gannyen. Fodre zot pas atraver sa tanbav. Fodre zot pas ladan. Fodre zot pas ladan. Yeah. Selman once ou ganny li en fwa, ou pa pou ganny li ankor. Ou pa pou ganny ankor. I fini, i fini geri li. I fini. Selman fodre sa ben li. Fodre sa ben, fodre sa lapat lezar avek sa vye lakrwa la. Fodre li. Fodre zot bwar sa. Li ki donn plis lafors pour geri. Li ki pou tir tou sa bann tanbav ki reste dan ou lekor. I al dan ou lasel, ouswa i penetre lo ou lapo. Dan ou lasel, letan zot dir ou ti babay kaka ver la, i annan tanbav avek li. La ou pou konnen pour dir, la ou pou konnen pour dir i annan tanbav. Kantite letan pour sa tanbav i sorti, kantite letan i pran? I depan, i depan lekor, i depan lapo, ou konpran? I annan ki pa al bokou letan, petet en semenn, i annan ki al pour mwan, selman still, ou konpran? I depan kantite tanbav ki ou annan dan ou lekor itself. I al lo menm laliny avek egzema? Non. Egzema i en lot keksoz li. Tanbav i tant pour vin parey bann pti pti klos dan delo, apre i pete, i vin sa pti boubou. Egzema li i vin en something else, i vin en pe lapo sek, tant pour parey dat, selman it's something else too, konpran? Tou sa la nou annan nou pti lapomad ki nou donnen. Nou lafresisan pour bwar pour sa. Savedir ou bwar sa lafresisan, ou netwaye, netwaye li andan antyerman. Antyerman andan. Apre la, ou annan lakrenm pour tir. Ou pas ou lakrenm, yes. Zisteman, i annan dimoun ki'n call, i demande si i annan lafresisan, okenn remed pour bann douler leren. Douler leren, sanmenm sa. Sorry. Parey mon pe dir ou sa lafresisan ordiner la, it's good parey en ler ou servi li kantmenm ou napa okenn malad. Akoz sa lafresisan ordiner la, tou sa bann dibwa ki nou servi dan tou sa bann lezot lafresisan la, i ladan li. I dan sa pake li. Ou ganny mwan? Par egzanp, pour fibronz, pour fibronz osi nou annan, nou servi rasin Napoléon, rasin serzan, rasin gerizon, bwa bouke avek bwa koulev. Bwa bouke. Bwa bouke. Mon pe aprann ozordi bomaten. Wi. Apre bwa koulev, sa nou met dan pour fibronz. Be dan pour ordiner li, nou servi laplipar sa bann dibwa ki nou pe met dan menopoz, dan dyabet, dan tansyon, dan lagratel, nou pe servi tou sa la nou pe met ladan. So, douler leren, i pyer, i lenflanmasyon, name it, sa ordiner, it's the deal, i pou ed ou. En teks ki'n antre la, bonzour, i annan son zanfan, i annan 5 an, ki kapab servi akoz i ganny lanemi, i pe demande ki i pou kapab servi akoz en zanfan 5 an ki ganny lanemi. Lanemi, en? Lanemi, en pti pe, i depan keksoz osi ki pe donn son zanfan pour manze, en? Akoz lanemi i enportan, pa donn zot nanryen ki, menm mon kapab dir, ki zonn. Akoz lanemi. Ki zonn, en? Wi. Pa donn zot nanryen ki zonn. Selman, parey mon dir, nou prepare kot lakaz, i kapab pase, si i enterese, i kapab pase pour vin pran bann pti dite ki nou donnen pour bann manrmay ki ganny lanemi. So, i kapab pase, vin regarde. E la, i annan en teks enteresan, Vanessa. I demande, bonzour, demann Vanessa si i annan remed pour aret ganny kosmar aswar letan pe dormi. Sa i, kosmar ou ganny akoz stress, tou sa. Stress, en? So, nou annan bann dite somey. Si i anvi cancel tou sa bann kosmar, nou kapab donn li bann dite somey, sa nou annan, i kapab pas kot nou tou. Apre, i annan enn ki dir, bonzour Carol, sa i paret en keksoz byen, so lekel ki fer konsiltasyon ler pasyan i vin kot lakour? Nou tou nou fer. Selman si mon la, mon manman i anvoy mwan fer. Si mon pa la, mon manman i fer, mon ser osi i fer. Savedir sa ki vini, sa ki la i fer, zot, Wi, selman si mon la, mon ki fer. Konpran? Akoz mon en pti pe pli. Ou partaz avek nou ki mannyer ou konsilte? Zot antre, zot asize, mon demann zot ki zot problenm, la zot pou dir mwan tel keksoz, tel fason, la mon pou donn zot zot latizann, ou konpran mwan? Par egzanp, ou Carol, ou vin kot mwan, ou vin kot mwan, ou dir mwan, konparezon, ou dir mwan ou annan en douler dan ou vant, apre i bouz ou ledo, and then i bouz anba, ou konpran? La mon konnen pou dir, be la ou annan gaz, ou annan bokou divan. Konpran? La mon pou donn ou sa remed pour sa ki ou gannyen. Vreman. Konparezon, vin kot mwan, ou dir mwan ou lipye i reste anfle, parey dezanfle. La mon konnen mon bezwen al laba dan sa karton, mon pran sa ben ki bon pour sa lipye, pour lav ladan. Konpran? Apre pour frot li avek sa lakrem frote, pour tir sa lenflanmasyon dan ou lipye, ou ganny mwan? Mon ganny ou, en. Apre, i annan enn ki dir, bonzour, nou pe koz proteksyon, nou pe koz gard kor, i pe demande si pa ti siperstisyon sa. Non. Has nothing to do avek siperstisyon sa. Gard kor, protez lekor, napa nanryen fer avek siperstisyon sa. Sa i en proteksyon pour lekor sa. I lapriyer sa. Lapriyer ki nou met ladan. Napa nanryen mal avek sa. Avek siperstisyon. Egzakteman. Konpran? Apre, i demande, ki ou kapab servi pour lagout? Lagout, very good question. Lagout. Bon, normalman nou pour lagout, nou, mon en pti pe sharp lo sa bann zafer lagout. Selman nou... Asire i pe ekout ou la. I pe ekout mwan la, wi. Mon konnen i pe ekout mwan. Be wi, pour lagout nou, nou servi, nou annan nou ben ki nou donnen. Apre i annan sa pti dibwa ki nou donnen. Bwa sagay. Bwa koulev, nou melanz. Bwa sagay i paret popiler dan tou pti pake. Tou nou lafresisan ki nou fer, i annan li ladan li. Bwa sagay. Apre i annan kafe mawon osi, mon pa konnen si ou'n tann nonm li. Kafe mawon, sa ki annan fler blan la? Kafe mawon. Apre, rasin serzan, mon pa konnen si ou'n tann nonm li osi. Mon fek tonm nonm en kou la, mon pa pou konn li osi la. Ou pa pou konn li, en? Wi, tou sa la nou servi. Konmsi nou bann latizann napa enn, parey bwa koulev, i kapab bon pour kat kalite keksoz. Ou konpran? So, napa en sel plant ki bon pour en sel maladi. Ganny mwan, en plant i kapab bon pour trwa ouswa kat maladi. Yeah. Enn i demande, i dir, bonzour Carol, demann Sami si letan nou pa al kot klinik, eski i provide sick leave? Non. Nou pa provide sick leave, non. Sa nou pa fer sa, non. Apre sa madanm li osi, i menm kestyon ki'n demande, kekfwa i ti text fek tonbe, i demann sa zafer lagout menm. Lagout menm i dan zenou li, en? Lagout dan zenou, apre desann dan lipye. Apre dan? Dan lipye. I tant pour fer ou lipye en pti pe anfle, from anba la kot ou ankle. En pti pe lour pour marse tou, non? Egzakteman. Normalman, bann dimoun ki annan lagout, mon konnen bann dimoun ki annan lagout, servi en bon pe lalkol. Bon pe lalkol. Servi bokou lalkol. Zot, konmsi i ede pour ogmant ou sans pour ganny lagout. Apre, enn ki fek tonbe, i dir, bonzour madanm, ki solisyon pour manrmay ki pis lo lili? Ki pis lo lili? Solisyon pour manrmay. Ou krwar i en maladi sa, oubyen i normal? Mon pa krwar i en maladi, mwan. I normal sa, non? Mon krwar i normal, mwan. mon mazinen kekfwa zot pe tarde pour... Egzakteman. Selman mon ti ava ankouraz sa paran pour esey anvoy li dan twalet avan ler i al dormi, ouswa kanmenm lev li dan lannwit, fer li al dan twalet ankor pour li pa pis lo lili, akoz mon krwar pa se en maladi sa, mon non. Non. Konman, an grandisan, mon mazinen i ava arete. I pou arete, egzakteman. I pa ankor ase matir pour sa. Vwala, Vanessa, nou topik konversasyon ozordi, nou'n konsantre en pe lo bann latizann tradisyonnel, letan nou'n koz la, atraver papa, ou'n aprann en bon pe keksoz, e mon pa konnen si ou annan lot pti keksoz ki ou anvi dir nou avan nou terminen, ou le partaz avek nou kek pti sekre, apard ki dimoun ki santi zot douler, ki zot pe rod en lot remed, ki pou koste Val d'Andorre laba, Baie Lazare, ouswa donn Vanessa en pti kout call, okenn pti keksoz avan nou terminen. Ki mon kapab dir zot, pase menm pour konn plis, si zot anvi ganny en pti led, mon kapab ed zot, mon kapab asiste zot avek nou bann plant ki nou annan dan nou zarden. Yeah. E pour terminen menm la, de dernyen, ki, ler mon pe dir terminen, teks i antre menm, de dernyen i dir, i annan mon nyes ki annan 42 an, 4 an plito, en, 4 an, i annan difikilte, taler nou'n koz plis lo li, i annan difikilte pas lasel, ki annan, eski i annan en solisyon? Well, pour pas lasel, nou ankouraze pour donn papay. Selman si an konparezon kanmenm sa papay i pa pe ede la, en pti kwiyer delwil ki nou kwi manze, bann ki ankor prop selman. En pti kwiyer delwil manze, nenport ki delwil. Nenport ki delwil, donn li a bwar. I pou ed li, i pe konstipe. I enportan pour li bwar bokou delo tou, en. Si pa bwar delo. Apre, i annan manrmay ki pa kontan bwar delo. Egzakteman. I pou fer li ganny sa konstipasyon. Fodre i bwar delo, i enportan pour bwar delo. E nou dernyen teks se, ki solisyon pour konstipasyon regilye? Regilye. Well, nou servi set pti leker gouyav. Kalite, i annan kalite gouyav, desin. Desin, en? Desin. Set pti leker gouyav desin, ou kapab bwi, ouswa menm enfize. Ou kapab bwar, i pou ed ou. I pou ed ou. Yeah. OK. Vwala, pour ou ki'n text nou, ki'n telefonn nou, ki'n anvoy ou kestyon, Vanessa in reponn. Mersi bokou. E se la osi ki nou pou termin sa enn topik konversasyon pour sa Zedi. Nou ti pe koz lo en size lasante. Vanessa, nou isi kot lekip Bonzour Sesel, nou swet ou tou le meyer, bonn sans e bonn kontinyasyon dan ou lavi toulezour. Mersi, Carole. Mersi.